Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron wen sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, se nder nena? Tsô ve se undu Ter u a gbe sha man tar yô. Nyian ka Lahadi u sha ikundu ken shighe u gbilin ken inumiar. Se lu van nen a mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zua, a lu sha zwa u Reverend Father Matthew Kwaghtaver. Anmgbianev av, ver nen ato man se ungwa nen imôngo. Ortiv na wan Itie, Ngôdoo, Ngôhemba, Ngôyima, Ngôwase. Ivangeli yase i sha Adua ikundu ken inyom i 2 ne, ken Loho u Dedoo u Orjighjigh Mateu, ityough 15, ivur 21 kighir 38, ki tesen se er Ngôdoo. Ior mba Yuda man ior mba ken tar u Kanaan ve zuan ga, shi Mbayuda zuan vea ior mba ken tar u Samaria ga. Er Yesu sôn kwase Samaria mngerem yô, kwase la kaa er: "We Oryuda, u ngu sônon mo kwase Samaria mngerem?" U zua a mi ken Yohane ityough 4, ivur 1 zan zan kighir 30. Er Mbayuda zuan vea ior i ken tar u Kanaan ga nahan, kwase u ken tar u Kanaan cia ga, sha ci u mkpeyol u wan na u lu dedoo ga la yô, a hide a iyol ijime, a za hen Yesu a jighjigh u nan ishimaverenkeghen man dooshima, a za sôn Yesu Oryuda er a bee wan na angev. Er Yesu soo u nan un ishigh ga nahan kpaa, a gba uwegh ga. Ken injakwagh i kwase côghor la, ken Ivangeli i Luka ityough 18, ivur 1 kighir 6, Yesu tese ikyav er doo u eren msen u zamber Aôndo a u gban uwegh ishigh. Er kwase ne gba uwegh u zamber Yesu ga yô, Yesu kaa a na er: "Kwase, jighjigh wou ne kehe, i er sha er u soo yô." I kaa a vese ken Ivangeli je er hen shighe la je, man angev mbu wan mbula mbu bee. Nyian ka yilan se er se va hen Yesu a u za iyol asev a jighjigh u nan. Ivangeli i Mateu ityough 7, ivur 7 i kaa a vese je er: "Sôn nen, á na ne; ker nen, á zua a mi; mande uwegh sha hunda tsô, á bugh." Aluer se sôn, se ker, se mande uwegh a jighjigh u nan yô, Ter Aôndo Una ungwa msen wase. Ivangeli i se ongo nyian ne ne, kwagh u sha kwagh u kwase u ken tar u Kanaan ne tese se kwagh sha kwagh u dooshima. Kwase ne soo wan na kpishi, nahan a ya ican sha ci u mkpeyol u wan na. Otsengankan Yesaia kaa a vese er: "Ngô a fatyô u wundun wan u a koso sha atomba na ga." Yesaia, ityough 7-84, ivur 15. Ortiv na wan Itie, wan doo. Ken Ivangeli yase ne, ka kaan a vese er wan doo kwase ne ishima. Nahan er Yesu lu nahan un tar, Yesu na un ishigh ga je kpa a gba uwegh ga, a sôn, a za hemen a ishima i taver, a sôn, man Yesu ungwa msen na. A sôn a jighjigh u nan, na jighjigh ken Yesu. Sôn a ishimaverenkeghen, sha ci u lu a ishimaverenkeghen je, aluer un za hemen yô, Yesu a er kwagh u un soo yô. Sôn a dooshima sha ci u mkpeyol u wan na. Orjighjigh Paulu kaa a vese je er, akaa nga a tar a hange hange, jighjigh u nan, ishimaverenkeghen man dooshima. Mbakorinte u hiihii ityough 13, ivur 13, kpa orjighjigh Paulu kaa a vese je er, ken akaa ne cii yô, u hemban yô, ka dooshima. Ka se mbagenev mba ye vev doo ve ishima kpishi, kpa mbagenev yô, wan doo ve ga. Sember ne kpaa, m nenge a ibyav sha ahumbe, or nan mar wan, nan wa ken akondo, nan da kende ken toho. Ior due sha mi lu kpiligh ayol. Kpa kwase u ken tar u Kanaan ne yô, hanma ican man ityuhwanev cii yô, ya sha ci u nôngon er angev mbu wan na mbu bee. Ungô kpishi ka ve ya ican sha ci u mbayev vev. Kwase ugen ka nan mar mbayev je ve kuma er 900 nahan, nan wa ikyo a ve, ve vese cica cii cii. Shighe ugen yô, ken atô u mbayev mba 900 mban ne, ka i lu môm tseegh ka nan nengen sha ngô u nan ye. Mbagenev yô, er ve er kasev shin ve vôso nom, ve maa mbayev je, kwagh kaa kera gba ve a ngô ve ga. Mbagenev je yô, ka ve hide ve yilan ngô ve er ka kwase mba tsav, witch. Kpa kwase la ka nan va kpeen yô, ve va tôô ve za koso iwer iwer, i vihi inyaregh, i yam a kwati u hemban cii. Anyam gba ki kaa er, ken tar Tiv or ka nan kpe yô, nan ya tor. Un yô, i na un tor na una ya er un lu uma ne. A sha agen ka se wa ikyo a mba ve maa se ga, se er a ve sha tindi ga. Ieren i kwase u ken Kanaan ngi tesen se er, wan doo un ishima, wan doo un ishima. Nahan a za hemen u zamber Yesu a jighjigh u nan sha ci u mkpeyol u wan na. Shi ieren na ngi kaan a vese er, ngô doo, ngô hemba, ngô wase, ngô yima. I lu er ka sha jighjigh u nan man shi mzamber u ngô na ga yô, angev mbu wan ne yan mbu bee ga. Nahan ngô doo. Anmgbianev av, se mba ungô asev ve lu uma yô, se waan nen ve. Anmgbianev av, se sugh Fada kwagh taver kpishi sha Loho u Dedoo u a ne se nyian ne. Aôndo Ter una rumun yô, a za hemen u kuran un, shi a koso mkaanem man ken atô u asema ase. A na er se ungwa ma nahan se haa iyol her ikondo ga, kpa se due ma, man se samber a ma sha tar cii, er Loho na ua za hemen u sôron uma ase yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.